iningahaw kadamo iton gusto mag-imbestigar han natabo nga pamusil ha San Jose National High School di na nag-agi nga Lunes, Hunyo 22. Yan ang Hulyo 1, iton Senado magdudumara-hirahin investigasyon. Kanina, anaton House of Representatives, Congressman Toby Chanco, nagsumiterhin usang resolusyon nga na damo ito na mga magbabalaod o mga kongresista nga nagsusuporta nga magdumara hinlain nga investigasyon itong House of Representatives bahin gihapon na natabo nga pamusil ha San Jose National High School dinan Lunes, Hunyo 22. Labot lang ini, nagpapadayon niya ng investigasyon it Philippine National Police. Itong Tacloban PNP, it PNP Regional Office, nagbubuliganay para mahimo nira it sinisaring hilapad, komprehensibo ng investigasyon nga ni nakagsampanayra hin mga kaso ha Piskaliya. Nakarawat gyap nato ng impormasyon itong National Bureau of Investigation. Gusto gyapon magdumarahin separate lainla nga investigasyon bahin hininga hitabo. Kung kikitaw naton kasangkayan duruhin ka makalilipay nga damo ini nga mga hensya nga mga hintutungdan it nagpapakita hin interes nga imbestigaron nira ini nga natabo ha San Jose National High School. Kay duruhin ka damo liwat hit mga factors, damo liwat nga mga anggulo, damo nga mga bagay it sinisiring sanga-sanga nga kanit han natabo bidaha San Jose National High School. Labi na habahin hiton pag-unhan naton sinisiring moving forward. Ano iton aton liwat mga measures nga pwede i-implement hapanuyo nga diri na mautro ang sugad nga madugo nga krimen. Lagi hinaot kita nga katapos-tapusan dinahini nga mga investigasyon gumawas iton kamatuoran ngan kun may adaman sadang man maton papan matunon ngan kun ano liwat it mga rekomendasyon para makurikiran mahitadong ang mga kasaypanan igpatuman hiton gobyerno mismo kay kun waray aksyon nga himuon kahuman hiton investigasyon makakawangla ang nga tanan.